Ballada o spalonej synagodze. Żydzi, Żydzi, wstawajcie, płonie synagoga. Cała wschodnia ściana porosła już szarem. Powietrze drży, skacze po suchych belkach ogień. Wstawajcie, chrońcie święte księgi wiary. Gromadzą się ciemni w krąg płonącego gmachu. Biegają iskry po pejsach, tlą się długie brody. W oczach blask pożaru, rozpaczy i strachu, gdzie będą teraz wznosić swoje próżne modły. Płonie synagoga, trzaski, krzyk gardłowy. Belki w żar się sypią, iskry w górę lecą. Tam w środku Żyd został, jeszcze widać ręce, już czarne, o Jehowo, za co? O Jehowo! Noc zapadła, stoją wszyscy wielkim kołem. Chmury nisko, w ciemnościach gwiazda się dopala. Patrzą na swe chałaty, porosłe popiołem. Rząd rąk i twarzy w mrok się powoli oddala. Stali tak do rana, deszcz spadł, ciągle stali. Aż popiół się zmieszał ze szlamem. Jeden Żyd się spalił, jeden Żyd się spalił. Śpiewał w knajpie nad wódką, włóczęga pijał.